ТӀаккха цул тӀаьхьа хир дара цехьа Ӏумар Хаттаба шен кӀантана ялийна йолчу йоӀ дийцарах. Ӏумар Хаттаб, вайна ма-довзара, цхьана пачхьалкхан куьйгалхо хилла ца Ӏаш, мелхо а дуккха а пачхьалкхашийн куьйгалхо волуш, дуккха а латтанаш тӀехь куьйгалла долуш, дуккха а даьхни тӀехь куьг долуш, берриге бусулбанеха амир волчу Ӏумар Хаттаба шен кӀантана хоржур ерг муьлха йоӀ ю те, муьлха паччахьан йоӀ ю те и, муьлха министр йоӀ ю те и, мел шен долахь бахам болуш ю те и, я маса машен йолуш, маса квартира, маса дакъа шен долахь долуш ю те иза. Ӏумар Хаттаба и дерриге ца хаьржира шен кӀантана. И дерриге букъ тӀехьа а кхоьссина, цхьана мисканех, шура юхкуш, хене болу гӀерташ цхьана мисканех йоӀ хаьржина, и ялийра Ӏумар Хаттаба шен кӀантана. Оццул паччахьалла шегахь долуш волчу Ӏумар Хаттаба шен кӀантана ялийна йоӀ а, цхьа къе мискачу нехан, шура юхкуш, хене болу гӀерташ нехан йоӀ яра цо ялийнарг. И хӀунда ялийнера цо аьлча, иза къе ю аьлла ца ялийнера цо, амма Делах кхерар цуьнгахь хиларна ялийнера цо шен кӀантана. ХӀунда аьлча Ӏумар Хаттабана хаьара, шен кӀант дуьненахь, эхартахь ирсе вен дерг и дуй. Дуьненан бахамаш, министр йоӀ хиларх, паччахь йоӀ хиларх, баккхий бахамаш долахь хиларх, цу хӀумано шен кӀант ирсе вер воций, цу хӀумано шен кӀант ваккхахь дакъаза воккхур вуй, ваккхахь пайда боцчий а воккхур вуй, лелавахь цу йоӀа лай вина, цо и лела а вийр вуй хаьара Ӏумар Хаттабана. Амма шен кӀант дуьненахь, эхартахь сий ден дерг, цуьнан сий ойбун дерг, цуьнан тӀаьхьало хила ма-беза Делах, Делан динехь болуш, цуьнан тӀаьхьало кхион берг, иштта Делах кхоьруш йолу йоӀ, Делан дин лардеш йолу йоӀ, и юй хаьара Ӏумар Хаттабана. Цундела ишттаниг хаьржира Ӏумар Хаттаба шен кӀантана, цуьнан бахаме а ца хьоьжуш, цуьнан мискалле а ца хьоьжуш. ТӀаккха и вай дагардина долу дуьненан хӀуманаш хоьржуш верг цу йоӀехь, иза цу йоӀа ша схьаялийначул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнана хуьлу иза, оцу шен хӀусамненан лай хила ваха реза волчо хоьржуш ду цу тайпа долу хӀуманаш. Хир вац ша бохуш дерг, иза эрна къамел долуш. Цо маттахь, шен матти тӀехь вац ша бохур ду, амма цо лелочуьнца цуьнан гонахьа болчарна, и вевзачарна дукха дика гуш, къаьсташ хир ду, цуьнга юьхь-дуьхьал дӀа ца алахь, иза шен хӀусамненан лай хила лелаш вуй, мел чӀогӀа цо вац бахахь а, иза шеко йоцург ду. ТӀаккха Ӏумар Хаттаба ишттаниг ца хаьржира шен кӀантана, мелхо Делан динехь ерг, Делах кхерар шегахь дерг хаьржира Ӏумар Хаттаба. Ӏумар Хаттабан хезнера, шура сов яккхархьама цу тӀе хий тухуш, шаьш юхкучу хенахь, иштта шура юхкуш нах бу аьлла. ТӀаккха уьш лелош берг, и хӀума лелош верг мила ву техьа аьлла, ладогӀа дӀаса араваьлча, цхьана хӀусам юххьехула волуш, цунна хезира цхьана зудчо шен йоӀе олуш, шуран тӀе хи дотта. Цу йоӀа жоп луш, Ӏумар Хаттабас ма дотта ма аьлла аьлла. ТӀаккха нанас дуьхьал олуш, Ӏумар Хаттабан гуш дац вай олий. ТӀаккха йоӀа цунна дуьхьал жоп луш, Ӏумар Хаттабан ца гахь а, Ӏумар Хаттаба Далла гуш ду вай олий. ТӀаккха Ӏумар Хаттабаса дукха чехка сихо йира и йоӀ шен кӀантана яло, хӀунда аьлча цуьнан билггал хаьара, и хир юй шен кӀант дуьненахь, эхартахь ирсе вен ерг, шен кӀентан тӀаьхье кхион ерг, шен хӀусаман, шен кӀентан хӀусаман беркат, ийман, ирс дохьун ерг, и хир юй кхеттера Ӏумар. ТӀаккха Ӏумар Хаттабса ца ялийнера иза шен кӀантана, тахана дукхахболчара ма леладарра, и йоӀ яла а йина, тӀаккха цхьа лаца хӀума доцучу хӀуманна тӀехь и охьакхосса, цу йоӀа дахар дохо, тӀаккха цу йоӀаца харцо лело, цу йоӀаца, цу йоӀана зулам лело, цуьнан ца ялийнера. Тахана дуккхачеран лазам хила лелаш ду цу тайпа долу хӀума. Иза и доьзалехь хуьлуш долу, иза цхьаьнакхетта долу шина адамца цу шинна юкъахь лелаш йолу и харцонаш, и дукха хьолахь стагера хуьлу уьш цу йоӀан агӀонна. ТӀаккха цуьнца лелайо харцонаш, цуьнца леладо зуламаш, иза цхьана нехан йоӀ хилар, цхьана нехан йиша хилар, и дерриге а дицдой. ТӀаккха шен доьзал болабеллехь, шен доьзал и нана хилар, и дицдой. Юкъахь цхьа а ларам боцуша, цхьа цу тайпа юкъаметтигаш лелош харцо лелайо. ЙоӀ хьа а ялайо, цул тӀаьхьа и дӀаяхчий, ца яхчий бен ца хеташ, я цхьа муьлхха а пайда боцу хӀуманна тӀехь ас йитина хьо бохуша, и дешнаш дӀа а кхуьйсуш, тӀаккха юха дохко а волий, ца хууш аьллий, сихвелла аьллий, оьгӀазвахана аьллий бохуша, и юха маго агӀонаш лоьхуш. Ткъа Дала и йитар бохуш долу дош, и алар, и куьйгалла боьрша стагана хӀунда делла ду? Боьрша стаг ша оьгӀазваханчохь, шена цатам хиллачохь, муьлххачу хьолехь а собаре хила, цуьнгахь доьналла, собар цуьнгахь долун дела, чекхвала собар цуьнгахь долун дела, Дала цу стеган кара делла ду иза. Цу стеган кара делла иза, зуда сихъелла, цуьнгара цхьаъ даьллехь, я цо ша оьгӀазвахийтинехь, сихвелла, и дешнаш дӀаса ца кхиссархьама. Зуда сиха ю, хӀуманна ойла еш яц, цо и сиха дӀасакхуьссур дара и дешнаш. Цундела цуьнан кара а ца луша, хьо зудчул а доьналла долуш ву, хьо зудчул а хӀуманна дола далур долуш ву, хьоьга ду хӀара аьлла, стаге делла ду иза. Амма тахана дуккха а цу стегаршкахьа и доьналла дӀадаьлла. Ша оьгӀаз ма ваханехьа, ша бисмал моьттина а йитина ала деза моьтту. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха хьолахьа, цхьа дукха осал а бовлий, лела а лела, хьуна кхин хьаяло агӀо бац аьлча, и муха магор дара те, хьан магор дара те иза бохуша, юха хьаяло гӀерташ. Цул а хьайн маттана дола дичахьана чекх ца долу дуьххьара дуьйна? Я ахь йитина бохуш долу даше царний дан дезаш ду и оьгӀазло, иштта яккха езаш ю и дӀа? Цхьана кхечу агӀор дов ца дало? Йита хьо цкъа а тӀаьхьавуьйш ма вац, йита хьоьга мичча хенахь ма йитало. Хьо оьгӀазваханехь чуьра ара а кхоссий, шен цӀа а яхийтий, цул тӀаьхьа цхьана баттахь, шарахь ойла а яй йита? Ахь хӀинцца йитина аьлла, хьо сихвелла и дӀаала дезаш, стенга сиха ву хьо, хьан лаьллина воьдуш ву? И ахь йитина бохуш долу дашах и аьлла, хьо мила кхеро гӀерташ ву хӀинца, йоӀ агӀор дилча, йоӀ дӀаяхар, ша дӀаяхийтарха, и кхоьру хенаш а, уьш а дӀа ма евлла хӀинца. Хьалха-м ша цӀа яхийтарна кхоьруш, лардора и хӀуманаш. Ткъа хӀинца дукха хьолахь уьш а дӀадевлла, юьтур ю бахарий, йитина алархий, цунах кхоьруш йоӀарий ма ца хуьлу хӀинца. Цундела и дешнаш а Дала хӀокхунгахь ду хӀара доьналла, хӀокхунгахь ду хӀара хӀуманна куьйгалла кхуьнга далур ду аьлла хьайга делла долу и Ӏуналла, и лардан, и дӀадахьа, и дӀакхехьа, цхьа кийрахь, цхьа дог мукъане хила деза стеган. Хьоьга иштта атта уьш дӀасакхуьссу, хьоьга и делла хилча, хьоьга а ца луш, зудчуьнга а ма далора иза. Зудчо иштта кхуьссур долун дела, хьо зудчун амалехь вац, хьо хьайн коьртаца, хьекъалца ойла а йина, хьайн корта а болуш, айхьа ойла ян, айхьа хӀун дан деза а хууш, хьайн кхетам а болуш ву хӀара стаг, зуда иштта яцахь, зуда сихлохь хӀумангахь, ша дечун цо ойла ца яхь, стаг вац иштта, стаго ойла йийр ю ша дечун, ша йита гӀерташ валахь, ша дӀасакъаста гӀерташ валахь, ша дан гӀертачунна а, лело гӀертачунна а аьлла, Дала цу стеган кара делла иза, амма тахана и дерриге а дукхахболчаьргара дайна ду-кх. Цхьа жимма а шен мачи тӀехь хатта биснехь а йитина ала дезаш ду. ТӀаккха яаман чохь белла Ӏаьрга охьабожахь а йитина ала дезаш ду. Цхьа лаца хӀума а доцуш хӀуманаш тӀехь и агӀонаш лелайо. Дицца а дой, ша лелош йолу и агӀонаш, ша лелош йолу харцо, ша лелош долу зулам а, иза цхьана нехан йоӀ, цхьана нехан йиша хилар дицца дой, иштта шен чохь а йиша а юй, тӀаккха кхиболу гергарниш а буй, кхин а ахь йоӀ кхиий дезар а дуй шен, уьш а буй цхьана кхечахьана нехан цӀен тӀехь дахар дӀадахьа безаш, дӀадахьа дезаш, бекхам боцуш хӀумма а даций, дицца а лой леладо цу тайпа долу хӀуманаш. ЧӀогӀа цу хӀуманна тӀехь цхьа йоӀ цӀерачаьрца цхьа баша а ца беш санна, цаьрца цхьа а ларам боцуш санна, йоӀ цхьа хьадалийна хьайба санна шена луучу хенахь юха ара а кхоьссина дӀадахийта, шега жоп деха цхьа а воцуша, иштта цхьа цу тайпа леладо и хӀуманаш кху тӀаьхьарчу хенахь кегийчара чӀогӀа дукха. И леладар цхьана агӀора ма шайгара жоп ца дехарна а леладо. Хьалха вайна юкъахь лелаш Ӏадат хилла зуда цӀа яийтинехьа, цу зудчун цӀерачара жоп доьхуш хилла цӀа яийтинехьа, хӀунда яийтина схьадийца дезар ду, тхуна жоп дала дезар ду олий. Цундела цхьа иштта пайда боцу хӀуманаш тӀехула дӀайогӀуьйтуш, схьайогӀуьйтуш и хӀуманаш ловзош ца хилла, лелош ца хилла, чекхдовлуьйтуш ца хилла уьш. А хӀинца чекхдовлуьйтун дела оьхьаза девлла уьш. ТӀаккха иштта ша стаг хилча, и зуда хилча, ша цул чӀогӀа хилча, и гӀийла хилча, тӀаккха и дӀаяхийтина шен кхияло, аьтто хилча, тӀаккха и дӀаяхарх шен галдолуш хӀума а ца хилча, цу агӀор бен кхин ойла а ца еш, ша нехан йоӀаца лелош ерг харцо юй, ша нехан йоӀаца лелош дерг зулам дуй, и зуламан бекхам дуьненахь, эхартахь шозза хуьлуш буй, и диц а дой, чӀогӀа дукха харцонаш лелайо. Цу кӀентан цӀерачара цхьаьна Ӏаш хилча, цу агӀора а нисло и хӀуманаш дукха. ТӀаккха цу кӀантера шегара а нисло и хӀуманаш. Ахь цхьа доьзал кхолла ялийнехьа, цхьа адамаллица ваха везаш ву. Цхьа ларам боцуш, со чӀогӀа ву аьлла, цхьа массо а хӀуманна тӀехьа хьайна хетарш лелош хила дезаш дац. И дерриге хилар бахьана ма-дарра аьлча, цуьнан бахьанаш дуккха а ду, амма Делан динехь ша лелош дерг, Делан динехь ша хила ма-веззара чекх ца валалар кӀант. Иштта йоӀ агӀонаш а нисло цу юкъахь бахьанаш. Амма и харцонаш, и зуламаш шегара хуьлуш волу кӀанта Дала шена тӀедиллинарг кхочуш ца дар, я цуьнан и довза а ца довзар, я цо ойла а ца яр, шена хир болчу бекхамах цо ойла а ца яр, шена хеттарг дӀалеладар, Делан дине ца хьовсар, цунах доьзна хуьлуш ду дукхахьолахь. ТӀаккха иштта кхин а бахьанаш доьлху цу юкъе, уьш вовшахкхетачу хенахь дуьйна цу юкъахьа лелла долу, Далла Ӏеса а болуш, бовлуш церан вовшахкхетар. Церан юкъахь барт ца хилар, уьш цхьа беркате церан дахар ца хилар, оцу хӀуманаш тӀера асарш хуьлу цунах. Уьш вовшах кхетачу хенахьа, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу Ӏеса хӀума вовшах тухий, эшар ерг, ловзарг дерг, корта бахош ерг, тӀаккха иштта кхин масане ду уьш. Иштта цу кепара, тӀаккха цу ялочо я и йогӀуьйтучара цуьнан шайн кечам беш, шайна оьшуш долу ахчанна таро яц олий, цхьа хьарам агӀор леладар, хьарам агӀор даккхар, цхьа кредит даккхар, уьш дерриге а цхьацца бахьанаш ду и церан тӀаьхьало дика ца хиларе. И церан тӀаьхьалонах беркат ца хиларе, царна юкъахь барт ца хиларе бахьанаш ду хӀорш. Амма нахана, адамана шена цхьа новкъарло тӀеӀоттаелча бен, адам сама ца долу. Шена цхьа кӀел ког тасабелча, тӀаккха хӀара шена хӀунда хилийта езаш олий самадолу. Амма хӀара хилли ша и шена и хир долчу новкъа ша ваьлла, ша хьарамчу новкъа ваьлла, Ӏесачу новкъа ваьлла ша дӀахьуш дерг а цуьнга ца хьовса, и ду чӀогӀа доккха гӀалат. ТӀаккха иштта бахьанаш цу юкъахь дуккха а далахь а, цу тайпа долчун тӀедахаре бахьанаш дуккха а далахь а, амма кӀентан агӀора хуьлуш йолу харцонаш чӀогӀа дукха ю. КӀанта оцу хӀуманах кхеташ хила веза нехан йоӀца ша лелош йолчу харцонах а, тӀаккха цхьа лаца бахьана а доцуш ша схьа а ялийна, юха дӀа а яхийтина ша нехан йоӀ дохош долчу дахарана, уьш дерриге а шена бекхам боцуш, дуьсург ца хиларх, Далла хьалха ша жоьпе хиларх, цу хӀуманах кхеташ хила везаш ву. Дуккха а бахьанаш нисло цу тайпа долу хӀуманаш юкъахь, йоӀ а, кӀанта цӀерачеран тар ца лой, цуьнан цӀеранаш тар ца лой, нислуш а хуьлу, тӀаккха цу кӀентан цӀерачара харцонаш лелош, цу цу йоӀца нислуш а хуьлу, иштта дерш нислуш далахьа, цу кӀентан дан хӀума дац. Цу кӀентан шен цӀерачарна дуьхьал волийла а дац, я церах лоьтийла а дац, я цаьрга хӀума бохийла а дац. Амма и йоӀ кхета яло цуьнга, и йоӀ кхетало цуьнга, хӀара хьоьца лелош дерг хӀара нийса дац, и хаьа суна, далахь, сан цаьрга хӀума бохийла яц хьуна. ХӀокхунаха собаре хила хьажалахь, цхьана агӀор цкъа дӀанислур ду, цхьа агӀо хир ю кхунах аьлла, йоӀ кхетийчхьана чекхдолуш ду иза. Кхин хала хӀума, доккха хӀума а дац иза. Амма хьо бехке ца хилча а, кӀант бехке ца хилча а, цу кӀентан цӀерачара и харцо, зулам цу йоӀца лелош далахьа, тӀаккха кхеташ, я ша кхеташ валахь, кхетий хоуьйтуш и кӀант а ца хилча, тӀаккха йоӀ кхин агӀо ма ца хуьлу, дӀаяхар, дӀасакъастар, цхьа цу агӀоре беана. ТӀаккха и дича, юха дӀаяханарг йоӀ йолуша, бехк цунна тӀе буьллу. Цу тӀе дала а ца дезаш, дӀадерзало кӀанте, нагахь кӀантана и лело хиъча, нийса лело хиъча. Шена гуш йолу харцо, шена гуш долу нийса доцург шен цӀерачара, масала, лелош далахьа, цаьрга хӀума ма бахахь, цаьрга цо цхьа а дош аьлча нийса хир дац, цхьа а дош ма ала цаьрга. Амма хӀара кхета ма ло цуьнга, йоӀ кхета ма ло цуьнга, хӀуманна шен юкъавертийла дац, хӀума бохийла дац. Делахь хьо собаре хилалахь, суна гуш ду хьуна хӀара нийса ца хилар, хьоьца лелош дерг аьлчхьана, иштта кхетийчхьана чекхдолуш ду иза. ТӀаккха а ца кхеташ йоӀ ялахьа, тӀаккха хир бара и цуьнан бехк, тӀаккха буьллур бара и цуьнан бехк. ТӀаккха иштта и харцонаша нехан йоӀца чӀогӀа дукха лела вайна юкъахь кху тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина. И ша схьаялочу хенахьа, муха ялехьа, схьаялайо иза, цул тӀаьхьа цуьнан цхьа а мах ца хеташ, и дӀаяхча, ца яхча, бен ца хеташ, тӀаккха мелхо и къахко, и дӀайохуьйту хӀума, цхьа жимма а лаца хӀума а доцуш, цуьнгара цхьа хӀума даьлча, цу тӀе доккхуш и хӀума. ГӀалат ца долуш адам хила йиш ма яц. И йоӀ, кӀант цхьаьна кхеттехьа, хӀара шен цхьана наха юкъахь кхиъна, шен цхьа амал йолуш, шен дахар долуш кхиъна ву. ЙоӀ а иштта кхечу нахана юкъахь шайн цхьа амалш йолуш, шайн гӀиллакх-Ӏадат долуш, ша кепара кхиъна ю. ХӀара шиъ цхьаьна кхетча, дерриге хӀуманна тӀехь хӀокхаьршинна цхьа барт, цхьа ойла, тӀаккха массо а хӀуманна тӀехь хӀорш вовшийн реза а долуш, хила йиш а ма яц. Иштта дерг хуьлуш а дац, иштта дерг хила деза моттара а лартӀахь а дац иза. Иштта дерг хила йиш йолуш хуьлуш хӀума дац иза. Мелхо а кхета дезаш ду иза. ГӀалат даьллехьа, муьлххачу адамера долуш ду иза. ХӀара ма далийта хӀара гӀалат аьлла, нисдеш ду и. И гӀалат нисдечу хенахь девнаций, етташий нисло дезаш дац иза. Еттар бохуш дерг цу тайпа хӀума стага, къонахчо лело дезаш а дац, зудчунах летар бохуш дерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь нисвала гӀертачо, хӀетте пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъаллиг цкъа цхьана шен зудчун, я цхьана шен лайн, я цхьана шен беран цкъаллиг цкъа тоьхна яц. Тоьхна а йоцуша, цаьрца массаьрций хила ма-деззара, даккха ма-деззара шен дош лелаша чекхваьлла иза. Иштта хуьлуш ву стаг. Тоха а тоьхна, лата а летта толуш иштта хуьлуш вац. Тохаро, еттаро нисдеш хӀума дац. Цо мелхо адам дуьхьал доккху. Зуда елахь дуьхьал йоккху, бер далахь дуьхьал доккху. Цо нисдеш хӀума дац тохаро. Амма вуьшта нисдан доьналла хила деза стагехь, лета а ца леташ. ТӀаккха гӀалат цуьнгара дала а ца долуш хила деза, и мотт ца деза, гӀалат ца долуш йолу зуда хьо леха гӀортахь, хьуна цкъа а карор яц. Мел чӀогӀа ийман дерг, мел чӀогӀа ислам, ихьсан дерриге шегахь дерг, хӀокху дуьненах дерригенах хьо чекхваьлча а карор яц. Иштта адам дан а доцун дела кху дуьнен чохь, цкъа а хилла а доцун дела. Муьлхха а безачу нехан, асхьабашийн хӀусамехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамехь а цхьаьна нислуш ма хилла жима цакхетам дерг, тӀаккха цу тайпа долу хӀуманаш. Амма цу тӀехула юьтуш ца хилла, юьтуш ца хилла, я цунах леташ ца хилла, я гӀерташ ца хилла, я цунна тӀе харц цӀераш кхуллуш ца хилла, я цхьа жима хӀума даьллера олий, чуьра ара а кхуссий, дӀайохуьйту доьзал бохош, уьш лелош ца хилла. Нисдеш хилла гӀалат. Муьлхха гӀалатло даьллехьа, хӀара кхин ма далийта аьлла. Девнаций, летаршций доцуша, хӀара гӀалат кхин ма далийта аьлла, кхетийчхьана. ТӀаккха и ахь цкъа аьлча, юха дер дац бохург а ма дац, юха а дала тарло, хӀунда аьлча адам ду иза. Амма хьуна го иза, цо цхьа хуьттаренна, цхьа ахь бохуш дерг дош ца хеташ, бен ца хеташ, цо юха-юха и лелош далахь, тӀаккха-м цхьа ша кепара, кхечу кепара оьгӀазлонца хир ю хьан цу хӀуманна юкъаметтиг. Делахь цкъа гӀалат даьллера аьлла, шозлагӀа гӀалат даьллера аьлла, я и гӀалат бес-бесара хӀуманаш тӀехь долуш далахь, цу хӀуманаха доввий, летарший хила дезаш дац. Цу хӀуманашха нийса чекхвала хаа дезаш ду иза, иштта бен адам хуьлуш даций, гӀалат ца долуш адам хуьлуш даций, гӀалат ца долуш, вовшийн цхьа реза бацарш ца хуьлуш, массо а хӀуманна, массо а хӀума хьуна ма-деззара долуш зуда хьайна цкъа а карор яций, массо а хӀуманна хьо реза волуш ерг хьуна цкъа а карор яций, уьш довза деза, уьш довза кхетам хила беза стагехь. И кхетам боцуш верг, и кхетам шега схьабаллалц Ӏад Ӏан веза нехан йоӀ ца хьийзош, нехан йоӀ схьа а ялийна, цуьнан дахар ца дохош.